Krista Tehkhin Thute bung somni pathumna chenriatna tunlaya khovel swalna hi Israel de chunga chiana thlentu swal bok kha ani a chung te chu pathiana lomna chang hriat lo na te hun chale malsawmna ngai tha na te masial taka pathian thil pek man kholo na te anni a chung te tho chu alom Israel te chunga thin urna ron thlentu kha voina hian chung swalna te bok chuan khovela chianna an thlentir mek ani olive tlang atanga khopui du om thlira Krista mitui tla kha Jerusalem tan chau anilo Jerusalem chunga thil thlenga khan khovel chunga chiatna thleng tur depo amutel vek asin o nanglul hian tun chung hian thamwan na tur thu hi lo shete sham la nima sela tuna zong I mu lo nan a in thup to si a tun chung hian chu hun chu akin chep ta za ngai na hun le ham chat na ni te an her liam hlen thuai don ta phubalak na chumte anin fok kho mup mup meka pathian khongai na nartu te chu chiat na lo thleng thut tur adana dan rual lo chuan khallu phiar an ni ang khovel la chu amu hil chia mai si mi puiten fan an ni hun tur an shemya lo he hun khir taka hian ko shan din mun eng ang nge ani le ko shan member ten an laka pathianin aphut chu an hlen zelem athupek zomin khovel ne na anung chang antar langem za ngai na ne na ngen na no nung ber ngai venturin an mishing puite an ngen chia mem din mun lo om le ral chia mishing te an om meka mitam tak an boral mek nima sela Krista zui tua in chal te zinga boral mek te veina nei an vatlem em khovel om hlen dan tur chu bukna a te mek ani a ma se mishing thi thei nge na ngong thui tak nei thu tak ring tu in ti te meu po an che chang lei thei love mishing te hi pathian lama hi pa an om thei nan le mishing ten an mishing puite an laina thei nana awan in kalsan tu Krista mangai na tlak cham na mishing te jinga a umri zong ani hi pathian mi te jinga cholol na le zenna a oma chu chuan he hun om meka an mo phurna hria thiam thei lo na ane tir ani kanana Israel fate an lukhan arampum lua tura pathianin antana alawra manchu an zom kim lava churama michengte an tukdol zo vek ma in an ramlak to china an hlotlin na chenin anin beng bel tamaya pathian thua rin na nei tok lovin tlong ol taka om nuam ti zokin ram danglak bel zel to lovin an ramlak to sa a chuan an khu sa ho tamai ani pathian ne na ta an kalpeng chanta a athil tumte an hlen lo awangin an ne na malsawm na pek thiam chang theilo din muna anin da ta ani kan huna ko chan po hian Israel te ti ang tho kha an ti ve mek lo mo khovel pum puin chanchin tha amamo em lain Christiana in chalte hian chanchin tha malsawmna an chen theina hmuna anom khom hung mai ani hi ram thar lu tulin an shilova an chena pya lam rama chanchin tha puddar tulin an shilo khove zong zonga kal ula thil siam zong zong ne na chuan chanchin tha hi shilro u tia Krista thupek hi len fam kim an du lo ani juda ko shanti ai khan thiam lo an changnep zokin arin om loe Krista zui tu nia in chal te hi van mi te ma a fia in an om meka ma se an phur lo em awang le
zelthel taka pathian rong an bol awangin rin omlova chinchia anni theitop chua thokni sela chuan thiam lo chantir anni lawang an thin lungzong zonga an na abur ni sela chuan an na tho in ra tam tak achwa molang ma ni in phatle cross put thla thlam an ni ti in shiana an neya chu chuan khovel po in a hriat pui vanram le khabua te mitam takte mingzona thok chuak tu ti aya eral tu ti aziak a Krista mingputu tam takin aro puina an hlea amoina an khua aza na an thup ani Goshan le khabua an ming chuang ve Krista ro rel na hnuaya lo si lo mitam tak an azirtir na an pui salova an na an thok hek lo chu mi te chu mel mapa thu hnuaya te an ni a thil tha ti an nei lova chu chwa sen lo poi khoi tu te an ni an nun phung chu nun na laka nun na rim ni lovin thi na laka thi na tur rim ani chu mi te chu ala shem don zia lalpan heng thil ti awang hian ka shem lawang mo ti in asoi pathian thil tumte an hlen lo awangin Israel te chu nol an ni a pathian in midang te a kauta a an ni po an mo phurna a an rin lo chuan Israel te ang boka nar an ni ve don lom ni